Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah. Mator pojhi, mator pangalem, sarta asokkor dâ' ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ khirriji Abuya Al-Maliki bagian Niqabah Pamekasan, akompol è arè samangkèn, è dâlem apa sè? Haji Darmuji neng Pelenga'an. Pelenga'an Dâjâ. Pelenga'an Lao'. Sè ka Dâjâ tok bhâlâ. Pelenga'an Dâjâ èngghi. Pelenga'an Lao' èngghi. È dâlem acara papangghiyân rutin bulanan ngaholèn abuna As-Sayyid Muhammad bin Alawil Malikil Hasani bân sadhâjâ keluarga èpon sè ampon ghubâr ka ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk keluarga dari Sahibul Hajah. Mandhâr moghâ ètarèma mongghu Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomor dua, atas kaghâtèyan ajunan para tarètan, para reng-sareng sadhâjâ, mandhâr moghâ kabâles kaghâtèyan rahmat, karidhoan, pangapora dâri ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ka'dinto kennangan sengaja, menapa, ètetteppaghi masalah runtutan kaodi'ân è alam dhunnya. Karena saka'dinto bâdâ latar belakangèpon. Lagghu ka'dinto para kiyaè Jawa Timur. Bhâdhân kaulâ abhâkta dâri Madhurâ, sè ampon ngèrèm asma ka'dinto ampon lebbi 30 kiyaè. Pajhughân dâri Jhâbâ èngghi 40 kiyaè, lagghu ka'dinto bhâdhi ngadhep dâ' ka DPRD Provinsi Jawa Timur, èngghi nolak percobaan vaksin. Èngghi nolak percobaan vaksin. Dâri ka'dinto marèna nyo'on idin èbâdâ'aghin pernyataan sikap atas nama kita, Niqabah Pamekasan, nolak percobaan vaksin ka'dinto. Setuju èngghi? Èngghi. Bâri' para kiyaè Sumenep ampon anyata'aghi, termasuk Kè Taifur Ali Wafa èngghi. Bân, ponapa, Bhângkalan bân Sampang menyusul. Tapè sadhâjâna padâ anyata'aghina. Èngghi. Pas lagghu ka'dinto èbâdâ'aghi karena, ponapa, bâdâ ajhâghân dâri ulama Jawa Timur. Dhâddhi, bhâdhân kaulâ bân sasarengan dâri Madhurâ agabung jhughân demi maddhângaghi kakompakan. Èngghi. È ka'dinto neng kennangan Jam'iyatu Ad-Da'wah Shofah Al-Malikiyah, JDS, arè Ahad 5 Dzulhijjah 1446, otabâ 1 Juni 2025, rontotan kaodi'ân. Bismillahirrahmanirrahim. Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala abâdhi manossa dâri duwâ' parkara, jasad sareng erroh. Akadhi Al-Qur'an Suratul Hijr, 28, 29, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni khaliqun basharan min shalshalin min hama'in masnun." Ka'dinto bentukan jasad. "Fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, Faqa'u lahu sajidin. Ka'dinto bentukan erroh. Dhâddhi manossa ka'dinto bâdâ errohèpon, bâdâ jasad. Manabi istilah rèng Indonesia apa, napa? Raga apa? Raga. Jiwa raga. Jiwa ka'dinto erroh, raga ka'dinto jasad. Èngghi. Bân dhinèng sabbhân-sabbhân sèttong dhâri sè duwâ', erroh bân jasad, panèka abhutoaghi dhâ'ârân kaangghuy kaodi'ânna. Dhâddhi, erroh bâdâ dhâ'ârânna, jasad bâdâ dhâ'ârânna, kaangghuy tettep samporna odi'. Maka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, kèto maèmot, ikhwani, èngghi kèto sè nolès jhâ' rèng kèng ngala' ponapa, ngala' ghâmpangnga. Saèstoèpon kami sareng bi' para ru-ghuru molaè mbâ'-lambâ' bilâ nyebbhut asma Al-Jalalah kèto, èngghi pakon ponapa aberri' sèfat ta'zim. Imma Jalla Jalaluhu, atabâ Subhanahu, Tabaraka wa Ta'ala, pokon bâdâ sèfat ta'zimah. Akadhi kami sadhâjâ kènto bilâ mèreng asmana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka nyambhut sholawat, maka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ lebbi-lebbi è nalèka kasambhut asmana Ghustè Allah, maka anyata'aghi sèfat kamoljâ'ânèpon. Jalla Jalaluh, Subhanahu wa Ta'ala. Enca' mator ponapa? Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân, èngghi. Maka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala anoronnaghi Al-Qur'an kaangghuy dhâ'ârânna erroh. Al-Qur'an, èngghi, karna Al-Qur'an kènto èlmo. Èlmo kènto dhâ'ârânna erroh. Akadhi Al-Qur'an Suratul Anfal, "Ya ayyuhalladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum." È dâlem ayat sè laèn, "Wa anzala minal Qur'an ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin." Dhâddhi, dhâ'ârânna erroh, Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala nurunaghi kitab Al-Qur'an, sè dâlem Al-Qur'an kèto, ponapa, èlmo. Nomer dua, bân anoronnaghi aèng ojhân sè matombu dâ' tombuwân kaangghuy dhâ'ârânna jasad. Anoronnaghi aèng ojhân sè matombu dâ' tombuwân kaangghuy dhâ'ârânna jasad. Akadhi Al-Qur'an, surat Abasa, 130, 1 sampè' 32. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Anna sababnal ma'a sabba, tsumma syaqqaqnal arda syaqqa, fa ambatna fiha habba, wa 'inaban, wa qadba, wa zaitunan, wa nakhla, wa hadaiqa ghulba, wa fakihatan, wa abba. Sadhâjâ ma'nana kènto jelas. Tos abba kènto lambâ' sè dhâddhi muskil dâ' ka Sayyidina Umar. Èngghi, waktona Sayyidina Umar khotbah, èngghi pas mèrassanin dâ' ka para hadirin, sadhâjâna rè engko' kennal sadhâjâ, coma ghun abba. Maka bâdâ orèng towa dâri Biduwi, dâri dhisa. Ajâ' adhâbuwâghi, abba panèka mong èkennal neng è dhisa. Anyamana rebbhâ. Dhâddhi, rebbhâ kènto è dâlem bahasa dhisa, Badawi, abba. Dârâ apa? Sayuran. Mata'an lakum wa li an'amikum. Tatapèna ta' sakabbhiyânna bu-tombuwân panèka amanfaat dâ' jasad, bâli bâdâ jhughân sè mamodorot dâ' jasad. Maka syariat Islam aparèng bâbâtes è dâlem dhâ'ârân kaangghuy ajâgâ kasèhadhân bhâdhân. Nomer sèttong, kodhu dhâ'ârân parkara sè halal. Karena Quran adhâbuwâghi, "Kulu min thayyibati ma razaqnakum. Dhâddhi bânnè kulu mimma razaqnakum saos, tapè thayyibati. Thayyibati ka'dinto, apa-napa ma'na èpon luas. Thayyibati ma'na halal, thayyibati ma'na soccè, thayyibati ma'na ta' èka, apa-napa, ta' èkabâji'in, gitu. Apa can rèng Madhurâ? Jit-jit. Ta' èka jit-jit. Dhâddhi bi' ulama pas èbâtessin, èngghi bisa apa-napa, anyata'aghi thayyibat ka'dinto manabi èbângsa'aghi dâ' tabi'at bhâghus. Dhâddhi Imam Syafi'i. Manabi Imam Syafi'i ta' jit-jit, maka thayyibat. Tapè manabi Imam Syafi'i jit-jit, maka ka'dinto bânnè thayyibat. Dhâddhi, ka'dinto? Vitamin. Mas. Iyâ, bilâ bâru kan èka jit-jit. Iyâ. Ta' thayyibah. Jhâreng bâdâ bhârâng halal, èngghi èka jit-jit. Èngghi. Maka ka'dinto ta' maso' thayyibat. Èngghi, sèttong bâkto Kanjeng Ghustè, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èajhâk adhâ'âr sareng sahabat. Nyambelliyaghi binyabâk. Onèng binyabâk? Èngghi sè akadhi kadhâl kèng rajâ. Anu, dhâddhi manabi orèng ta' toman, ta' biyasa, jit-jit, pas enga' ka, èngghi ka kadhâl, bâ' ponapa. Èngghi, èngghi. Maka Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ta' kosakan adhâ'âr, namong ta' alarang. Ghulu, bi' Ghustè Nabi dhâ'âr. Engko' ta' dhâ'âr. "Laisa bi ardi qaumina," dhâbuna Kanjeng Nabi. Nah, ta' biyasa neng è Mekka, sobung ka'dinto. Èngghi. Tapè bi' Ghustè Kanjeng Nabi, ya, èatorè para sahabat sè kasokan. Jhâreng bâdâ lakar jit-jit, èngghi. Bâdâ sè jit-jit ka kelinci. Polana rassa ngakan kocèng iku, ah. Padahal nyaman. Nyaman, malah mugawi. Mugawi, ya. Heeh. Terros ponapa kassa, ajâm sè cok-corocok anu la? Landhâ'. Landhâ'. Èngghi. Landhâ' bâdâ jhughân sè ta' kasokan ka landhâ'. Èngghi. Mèla ka'dinto sareng ulama fikih kan pas èokorraghi dâ' ka orèng sè bhâghus tabi'atta. Manabi lakè' Imam Syafi'i. Manabi binè' Siti Rabi'atal Adawiyah. Nah, bu arebbhâ ka kassa. Èngghi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Èngghi. Kulu min thayyibati ma razaqnakum. Dhâddhi kodhu thayyibat. Nomor dua, ta' talanjuk dâri bâbâtes kennyang. Dhâddhi makè thayyib, pas sampè' èngghi dhâng-bâdhângan. Èngghi. Bi' Al-Qur'an èdhâbuwâghi, "Wa kulu wasyrabu wa la tusrifu." Èngghi. Dhâddhi bisa dhâddhi jhubâ'-jhughân manabi sampè' tusrifu. Èngghi. Nomer tello', bâli' panèka dhâ'âr sakadârrâ kaangghuy makowat abâ' alaksana'aghi ibâdâ dâ' Ghustè Allah bân anangghâni kawâjibhân-kawâjibhân sè laèn. Dhâ'âr ka'dinto èngghi, ponapa nomer sèttong jhâ' sampè' talanjuk. Jhughân makè ta' sampè' talanjuk, èngghi parjhughâ èbâtessin. Bâtessin. Karena molèn, malambâ' para ghuru kan adhâbu, dhâddhi bânnya' ngakan èka lebur tèdung, katonduwân, dhing la katonduwân sengkes sè aibâdâ'â. Èngghi. Mala mon dhuk-pondhuk bâ'-lambâ' mon ngakan jhuko' jhâ' nya'-bânnya' terros ngono. Èka budhu, èngghi. Mangkèn pas tabâli, soro bânnya'. Soro bânnya' ngakan jhuko' mon mangkèn. Protein. Èngghi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Èngghi. Bâli panèka adhâ'âr sakadâr makowat abâ' alaksana'aghi ibâdâ dâ' Ghustè Allah bân anangghâni kawâjibhân-kawâjibhân sè laèn. Karna hadis riwayat Tirmidzi, an Miqdam bin Ma'di Karib, qala, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ma mala'a adamiyyun wi'aan syarran min batnin." Ta' mapossa' sapa ana' poto Adam dâ' ka dhâ-bâddhâ lebbi jhubâ' katèmbhâng mapossa' dhâ-bâddhâ tabu', artèna makennyang. Bihasbi ibni Adam ukulatun yuqimna sulbahu, fa in kana la mahalata, fa thuluthun li ta'amihi, wa thuluthun li syarabihi, wa thuluthun li nafasihi. Èngghi. Dhâddhi, ka'dinto hadis, masya Allah. Ka'dinto hadis, dan kaulâ mèreng dâri Abuya Al-Maliki, Abuya Al-Maliki mèreng dâri Syekh Zaki Yamani, Syekh Zaki Yamani mèreng dâri Syekh Pasar Pato Ki Hasan sè dhâddhi Badrul lambâ' è Mekkah. Said. Zaki Yamani. Said Zaki Yamani èngghi. Ka'dinto kancar-kancar ka Amerika apa-apa. Samponna maso' dâ' ka rumah sakit terbesar neng Amerika ka'dinto. Èngghi. Bâri' tolèsanna bâng-labâng ka'dinto hadis panèka. "Fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li syarabihi." Dhâddhi Syekh Zaki kasambu', jhâ' rèng-rèng kafir. Pas bâdâ tolèsan hadis. Dia, anu, ponapa, konsultasi, arembhâk dâ', atanya dâ' ka ketua dokter. Makanya jhâ' sakèng manossa ngamallaghi dhâbu rèya, sadhunnya ta' parlo rumah sakit. Masya Allah. Jhâ' sakèng manossa ngamallaghi dhâbu arèya, dhâbuna Kanjeng Nabi, salam dhunnya ta' parlo rumah sakit. Dikèto bi' Ghustè Nabi kan, fa in kana la mahalata, mon ta' kennèng kodhu ngakan, fa thuluthun li ta'amihi, sapertellon tabu' untuk kakanna, terros, wa thuluthun li syarabihi, sapertellon untuk ènomanna, wa thuluthun li nafasihi, sapertellon untuk nyabâna. Dhâddhi bânnè kennyang-kennyang, tapè bâgi tello'. Èngghi. Masya Allah. Mon bâ' mangkèn bhunten. Èngghi. Èngghi. Dhâddhi bân ngakan tello pèrèng. Tello pèrèng. Tello pèrèng bâgi tello kalè. Pagi, sore, malem. Èngghi. Mèra ka'dinto. Nya'-bânnya' mon bulân pasa, sèyang tèdung, malem ta' tao tèdung. Èngghi. Sèyang tèdung. Èngghi. Dhâddhi kèng morop bâkto. Sè biyasana sèyang adhâ'âr, èobâ adhâ'âr malem. Sè biyasa sarèn malem, èobâ adhâ'âr sèyang. Masya Allah. Nomor 4, bân abâdhi hak kawâjibhân untuk sabbhân-sabbhân parkara sè kasebbhut. Èngghi. Sèttong bâkto Ghustè Kanjeng Nabi, apa kaulâ? Itu mungkin sering ètolès, anu, menapa, kala mukhtasar. Tiba dâ' sahabat sè ta' kasokan asarèn sareng rajina. Ta' kasokan araji. Maka bi' Ghustè Kanjeng Nabi parèksanè, "Apa bâ'na ta' endâ' ka tang lalampa'an?" Dhisa ajâwâb, sahabat ka'dinto ajâwâb, "Boh, abdhina sè sarè lalampa'anna ajunan, Ghustè." Maka bi' Ghustè Nabi, "Iyâ, mon tang lalampa'an, sèngko' ngakan, sèngko' apasa, sèngko' ngakan, sèngko' tèdung, sèngko' abinè." Sèngko' palèng tako' dhibi' dâ' Ghustè Allah. Dhâddhi, falaysa minni. Èngghi, dhâddhi. Manabi sè ka'dinto, Abi Nu'aim ka'dinto, anu, "Inna li ahlika 'alaika haqqan, wa li jasadika 'alaika haqqan, wa li dhâddhi haqqin haqqo. Èngghi. Masya Allah. Èngghi. Alhamdulillah, mator sakalangkong. Carèng dhân kaulâ ghân samponna èkerrasaghi bi' dhân kaulâ ghân omor 60 ka attas kèto molaè èlang kabbhi. Èngghi. Samangkèn pas sajân 70 kèto, sajân èlang. Èngghi, ghân 70 kèto dhân kaulâ dâ' kabhântan orèng kèto ta' dhuli ngartè. Èngghi, orèng mator, "Sakanto, sakanto, sakanto." Kaulâ èngghi tello, èngghi, èngghi, èngghi. Ah, buru dhâggi' tèng ka roma, apa ghellâ' sè matorraghi? Buru dhâteng ghân sakonè', ghân sakonè', dhâteng sanèka. Èngghi, dhâddhi nyo'on sapora. Mator sakalangkong ghi, buru. Èngghi, barakallahu alaik. Èngghi. Dhâddhi sanaos ka'issa, apa-napa pamaosan Asmaul Husna, bâdâ sè per sakalèma, jelas. Èngghi. Ya Allah, Jalla Jalaluh. Ya Ar-Rahman, Jalla Jalaluh. Ar-Rahim, Jalla Jalaluh. Sakènto terros. Bâdâ cara sapanèka. Bâdâ cara sè, "Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Maliku, ya Quddus," perlu dibudi dhâggi' sè Jalla Jalaluh. Èngghi. Èngghi. Dhâddhi sè penting ka'dinto anu, ikhwani, èngghi kèng ngajhârin atè. Jhâ' rèng ponapa manabi kadhi para beliau, para auliya sholihin, èngghi ka'dissa' kan la makom attas. Dhâddhi setroman dâ' ka Dzul Jalali wal Ikram ka'dinto santa'. Manabi sè kita-kita ka'dinto karna ghi' makom mabâ, setromanna ta' santa'. Maka bi' para ghuru kaulâ panjhennengngan sadhâjâ èberri'in pancèng Kanjeng Nabi tello. Èberri'in pancèng Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi èpalebur shalawat Kanjeng Nabi, èpanèmang Kanjeng Nabi, èngghi. Dhâggi' ka'dinto ongghâ dhibi'. Ongghâ dhibi'. Dhâddhi Ghustè lebur ka Kanjeng Nabi ka'dinto pancèngan. "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Dhâddhi sè ponapa sè manabi kita cinta ka Allah, sè pas ollèya kacintaan Ghustè Allah kodhu ittiba' ka Kanjeng Nabi. Itu Kanjeng Nabi èghâbây papancèng. Lah, ka'dinto bi' para ghuru saka'dinto. Ah, namong kadhâng-kadhâng ghulâ dhibi', ghulâ dhibi'. Èngghi. Setroman ka atè ka'dinto akantha santa'an asma Muhammad. Dhing sebbhudhân asma Muhammad, duk, saka'dinto è atè. Èngghi. Kontan bisa nangis, bisa anu, saka'dinto. Tapè sebbhudhân Allah ka'dinto korang kontan. Èngghi. Korang kontan. Mèla ka'dinto torè jhâr-ajhâr kontan. Bilâ bâdâ asma Allah dhuli. Jalla Jalaluh atabâ Subhanahu. Saka'dinto. Tabarakallah. Pokokna berri'in sifat ta'zim. Èngghi, akantha ka asman Ghustè Kanjeng Nabi èbhârengngè kalabân shalawat, maka ghulâ panjhennengngan dâ' ka asma Allah èbhârengngè ta'zim, kalimat ta'zim. Mopakè' dhâbuna nèka? Anu, Kè, manabi, iyâ, rèt ka'dissa', èbhâreng mat, lebbi maso' ka atè. Anda mana? Allah. Èngghi. Lah, ka'dinto. Dhâddhi manabi anu, ikhwani, La ilaha illallah ka'dinto manabi latè'anna, dhâddhi la ka'dinto palanjhâng pètto' alif. Pètto' alif. Allah palanjhâng tello' alif. Dhâddhi, La ilaha illallah. Dhâddhi, la palanjhâng pètto' alif, berarti ghulinana ka'dinto bârâmpa? 14 harkat. 14 harkat. Pas lafal Allah, èngghi kan tello' alif, berarti ennem harkat. Torè abhâreng ta' apa-napa ta' ghi. La ilaha illallah. La ilaha. ilaha illallah. La ilaha illallah. Kèto sè la bi' ulama èsebbhu'in maddul mubalaghah, mad mubalaghah. Manabi sè illallah maddut ta'zim. Dhâddhi mad mubalaghah kèto ngongghuwaghi jhâ' tadâ'. Tadâ' ongghu. Tadâ' ongghu Pangèran salaènna Allah. Èngghi. Èngghi, Kè. Èngghi. Ka'dinto, Kè, lam jalalah ka'dinto kan mad tabi'i. Ka'dinto mad tabi'i, èngghi. Okoran mad tabi'i manabi abdhina sè ajhâr dhimèn kan du alif. Dhâ' nalèkana takbir ka'dinto ma' cè' apa, bâdâ sè cè' malanjhângnga kan bâtessa pèttong alif èngghi, 14 bhâreng ghârighi' manabi kitab Kasyafatus Saja kan. Sakadhi napa ma' bâdâ palaènna? Èngghi. Kadhi mator ghi' bhuru. Dhâddhi, ponapa? Manabi qiraat, ilmu qiraat, illallah, kan coma ghun saalif. Allah, Allah, Allah. Kèto, qiraat. Tatepè manabi ponapa? Manabi neng tasawuf, kèto maddut ta'zim. Allah, Allah, Allah. Kèto. Èngghi. Pas sè tanya'aghi alè' ghi' bhuru dâlem bhâjâng. È dâlem bhâjâng, kèto, madhab Imam Syafi'i lakar è dâlem bhâjâng kèto jhâ' pakosong dhikèran. Jhâ' pakosong dhikèran. Dhâddhi, salanjhângnga kènto lèsan adhikèr. È bâktona takbir, kan dâri attas ka bâbâ kènto lanjhâng. Allahu Akbar. Akbar bâdâ è bâbâ. Sami'allahu liman hamidah. Èngghi. Coma kènto bi' ulama, panèka manabi ngimamin orèng terbatas. Èngghi manabi ngimamin orèng bânnya' akadhi neng è masjid, tako' imamma, ma'mumma pas ngadâ'ân sè toron. Ghun Allah la toron ghâdhâ. Mèla ka'dinto neng Masjidil Haram kan bhunten, dhâddhi ta' sa-kasa di attas. Sampon para' ka bâbâ, Allahu Akbar. Èngghi. Tako' ponapa? Tako' ma'mum ngadâ'ân. Èngghi. Mon saèstona sonnadhân, molaè dâri attas sampè' ka bâbâ, ma'lè è dâlem bhâjâng kènto sobung kosongnga. Dhâddhi, mon kita abhâjâng bi' dhibâ'ân, otabâ kita ngimamin è langghâr terbatas, saè saanona Imam Syafi'i kènto. Palanjhâng. Èngghi, palanjhâng. Kènto gini. Manabi anu, shalawat ka'dinto. Kadhâng-kadhâng mon è Mekka ka'dinto kan sè ngoca' sè sallallahu alaihi wasallam. Mon ka'dinto kan orèng sè ngèdingngaghi. Lah ka'dinto kadhi ponapa kalabân kaètna kalabân hadis, "Al-bakhilu man idza dzukirtu lam yusalli alaihi." Ponapa sè maksod ka'dinto orèng sè ngoca', ponapa sè ngèdingngaghi ka'dinto sè Sè cerrè'. Sè, èngghi, sè. Sè cerrè' sè ngèdingngaghi pas ta' maos. Èngghi. Dhâddhi, sè manabi mèreng asma Muhammad pas ta' shalawat, maka bi' Ghustè Kanjeng Nabi yâ orèng cerrè'. Maka paghi' ta' èparèngana syafa'at. Èngghi. Sèttong pertanyaan polè, Kak. Ngèrèng. Tentang sholat sunnat ba'diyah. Ka'dinto sè biyasa abdhina martèha'aghi, salastarèna sholat fardhu, kemudian apinda tempat. Ponapa ka'dinto anjuran atau kalakowan sunnat, ataupun kadhi ponapa? Ponapa lebbi afdhal apinda tempat dâri tempat sè asal è bâkto sholat fardhu sè ka'dinto? Soalnya rata-rata sholat sunnat ka'dinto apinda. Padahal ghi' bisa asholat sunnat è tempat ka'dinto. Bânnè kèng-kèngan sella. Barakallahu alaik. Èngghi. Dhâddhi, manabi sè ètetteppaghi sareng para ulama kan sakènto. Dhâddhi, sunnat qobliyah ka'dinto è roma, pas fardhon è langghâr atau è masjid, Ba'diyân dhâggi' è roma polè. Èngghi. Malè apa-napa? Malè bânnya' pasojudhân. Èngghi. Ru-ghuru bâ'-lambâ'ân kènto bâri' sèttong Habib, abhâreng sèttong kèyaè, mèyos dâri Madhurâ, dâ' ka Jember. Bâ'na pangghi bân masjid, ma' kaè kènto mènta toron, mangkana sè nètènè dhokar. Toron, asojud, anu, solat du raka'at. Ongghâ polè. Dhâddhi, bisa Habib, abâ' ka'dinto dâ' ka Jhâbâ kèyaè. Ka Jhâbâ. Mangkana nyambung kèyaè, ka'dinto bânnè urusan dhân ghulâ, ka'dinto urusan Ghustè Allah, èpadâpa' dhâggi'. Ya. Èngghi. Dhâddhi, bhunten dâpa'. Èngghi. Dhâddhi, bân mangkè sampèyan tanya'aghi bi' Habib, apa-napa, Kè Imam? Malè kènè' dhâggi' nyaksè'è dhân ghulâ, jhâ' ghulâ tao asojud, è, Kè. Èngghi. Dhâddhi, malè kènè', èngghi. Ma' ngallè, ma' ngallè, kèng, èngghi. Èngghi, èngghi. Dhârna roh kènto kan èlmo, adi'. Èngghi, èlmo. Èlmo sè èbhâkta Al-Qur'an ka'dinto. Dhâddhi, apa-napa? Tako' dâ' Ghustè Allah, ikhlas atè, panèka sadhâjâna. Maka erroh ka'dinto tèra' bilâ selalu enga' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, erroh ka'dinto tèra'. Manabi nga' bâ'-abâ' pamangkèran ka'dinto sè pas bânnya' ghâllu. Sè nèko YouTube, sè nèko, èngghi. Èngghi. Lapar. Petteng atèna. Èngghi, petteng. Dhâddhi, torè jhâr-ajhâr, jhâr-ajhâr nyengket. Ècengket, ècengket. Dhâddhi, manabi ta' kèng lo parlo dhimèn, jhâ' bukka', anu, WA, gitu. Èngghi, Masya Allah. Nambâna sè solat zuhur, gitu. Èngghi, èngghi. Èngghi. Barakallah. Ghi' bhuru pertanyaan cè' saèna bahwa solat sunnat ngallè dâri tempat pasojudhân solat fardhu. Ghi' ka'dinto saongghuna ghi' bhuru ampon lastarè jhârbâ'âghi sareng Al-Mukarram Syaikhona, kaangghuy dhâddhi saksè sadhâjâna pasojudhân. Dhâddhi sadhâjâna pasojudhân ka'dinto dhâddhi saksè dâ' ka kita bahwa kita ampon sojud dâ' Ghustè Allah. Ka'dinto sèttong. Pas sè nomer duwâ', ghi' bhuru bâdâ dhâbu mèyosa ka Jhâbâ, asolat setiap masjid. Ka'dinto saongghuna èkalekkas dâpa', ghi. Èngghi, èkalekkas dâpa'. Saka'dinto. Bâdâ bu-dhâbu, mon kèng bâ'na kabhuru, asolat ghâllu sè mangkadhâ. Secara logika, mon kèng ghi' asolat kan korang bâkto 5 mennit kan, ghi. Tapè faktanya, ghi, faktanya, misalkan kita entar ka bâru, contona, dâri ka'dinto satengnga jhâm. Mangkat sè mangkat polana pon dhuhur, asolat ghâllu. Insyaallah ta' sampè' satengnga jhâm dâpa'. Èngghi. Praktek èngghi. La, praktek saka'dinto. Jhâ' sampè' ngoca' dina asolat dhing dâpa', ampon, ghi. Sobung jaminan dâri pasèra bisaos, ghi, bahwa kita nèka dâpa'. Bânnya' sè ghân tengnga jhâlân dâpa' ka omor, ghi. Èngghi, èngghi. Dhâddhi, mon kèng pon dâpa' adzan, dâpa' ka Bulungbungan, pon asolat ghâllu. Tako' ta' mèlo mantan, bâ, justru mon kèng asolat ghâllu sè mèlo, ghi. Mon kèng ta' asolat ghâllu nèka nemmo alangan neng ro' jhâlân nèka. Nah, ka'dinto, èngghi. Ka'dinto nuktoh. Nuktoh tsaniyah, ka'dinto Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ka'dinto pernah èparèksanè sareng salah satu sahabat, kadhi napa ajunan anilai orèng bhâghus. Sayyidina Umar ka'dinto adhâbu, "Èsoro abâssaghi solatta orèng rèya, inda safarihi wa inda maradhihi." Insyaallah manabi urusan solat, abâ' teppa'an sehat, sadhâjâna saè, ghi. Tapè mangkèn okoranna nalèkana abâ' potong. Labu di sepeda, kemudian neng ma sakè', abâ' infus, bâ' ngoca'a solat, bâ' ta' ngoca'a solat dhing bârâs. Nah, mon kèng kita nèka ghi' ngoca'a solat dhing bârâs polana najis bân sabhârâng, jhâ' ko-ngako orèng takwa. Èngghi. Dhâddhi, mon kèng teppa'an sakè', nèka pagghun solat, ta' bisa manjheng toju', ta' bisa toju' tèdung, ta' bisa tèdung ngèrèng nyatorè saanu, sabbhân marè èbahas èngghi. Sabisana èbahas sabbhân è tèmorra èngghi. Sèttong, sè nomer duwâ', è bâktona musafir. Mon kèng dhing musafir ngoca' asolat dhing dâpa' èkowa, ampon jhâ' ko-ngako takwa ampon ghi. Nah, èngghi, dhâddhi asolat è bâktona ghân ka'dimma dhuhur, ghân ka'dimma asar, ghân ka'dimma maghrib, bisa saja èjhâma', bisa saja ngèrèng jhâ' musafir. Intinya ukurannya rèng bhâghus dhâbuna Sayyidina Omar, kènto solatta. Inda safarihi wa inda maradhihi, jazakumullah khairan. Masya Allah, masya Allah. Èngghi, lerres mator sakalangkong. Èngghi. Kok sè kènto, Kè? Sè èngghi. Kènto, Kè, carèta kènto. Èngghi, ngèrèng, ngèrèng. Bâdâ hubunganna kalabân Qur'an. "Yauma idzin tuhadditsu akhbaraha bi anna rabbaka awha." Bâdâ hubunganna. Sareng solat. Sareng solat sè laèn ngallè tempat. Oh, èngghi, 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 lerres, lerres. Èngghi. Dhâddhi lakar bhumè kènto dhâggi' sè acarèta. Èngghi, bhumè kènto acarèta. Èngghi. Dhâddhi, naudzubillah, parappa'na ma'siyat è bhumè kènto dhâggi' nyaksè'è bhumèna. Èngghi. Bi' aibâdâ è bhumè kènto maka kènto saksèna. Èngghi, lerres, masyaallah. Lerres. Ngèrèng polè, ngèrèng polè. Ngèrèng, ngèrèng. Pertanyaan ka'dinto, bâdâ duwâ' parkara ka'dinto sè sami-sami èlarang. Manabi sèttong panèka, "Idza ta'aradatani mafsadatani, fa iyyaka wa hubba ahadihima." Kan ka'dinto. Oke. Ka'dinto ponapa idza ka'dinto ngollèyaghi dâ' ka sè lebbi ringan, aponapa ka'dinto sami-sami jhughân haram? Dhâddhi ponapa sè rèng bâdâ ka'dinto kadhâddhiyân, kadhiyâ è dhâddhi ka'dinto bâdâ orèng acara. Manabi tradisi ka'dinto, manabi acara, kan bâlessan jhughân carok, kan? Cuman manabi sè nomer duwâ' ka'dinto, carok mangga carok, ghi' pagghun terros, sampè' keturunan pagghun acarok. Cuman males, males. Nomer duwâ' ka'dinto bâdâ opsi, kadhi ponapa manabi sèttong ka'dinto ta' èbâles, kalabân èbâles kalabân du'a jhubâ'. Èsèhèr, pas matè. Ka'dinto, abdhina posang manabi ngangghuy idza ta'aradatani, ponapa ka'dinto ngollèyaghi kan sè ka'dinto? Èngghi. Bhunten, ya, conto kènto bâdâ ta' kèngèng, di. Kan padâ matè'èn. Coma ghun sèttongnga matè'èn bân alat, sèttongnga matè'èn bân sèhèr, kan padâ matè'èn. Dhâddhi, ada akhaffun kènto. Bhunten, ka'dinto. Sè ta' èkabherrâ'ân ka'dinto ta' akibat kalabâlâ bân kana' poto. Lastarè ka'dinto pon sobung. Mon ta' ètemmo. Mon ta' ètemmo. Èngghi kan ta' sobung manabi anu, ka'dinto kan gaib. Jhâ' ngako, Kè. Mon sabbhânna karo ngako. Manabi si A, si B ka'dinto acarok, otomatis manabi ka'dinto matè, dhâri keluarga ka'dinto pon males. 60% kènto tradisi dhâjâ kènto sè ka'dinto. Males. Tren-trennya. Nyarè ka Banyuwangi. Ka'dinto matè kalabân du'a kan sobung, sobung onèng ka'dinto. Lah, ta' nèng bahas. Ta' nèng bahas, ya. Maksudnya, macem-macem mangkèn sè tanya'aghi panjhennengngan. Ponapa sè akhaf ka'dinto pas dhâddhi halal? Bhunten, tetep ta' halal, di. Tetep ta' halal. Padâ haram, pa haram kabbhi. Èngghi, padâ dhusa rajâ. Coma ghun kènto dhusana rajâ'ân, kènto dhusa rajâ. Èngghi, bânnè pas adâ' dhusan. Manabi dhusana sami-sami rajâ. Minal kabair, kèng coma afat otabâ akibat setelahnya pendhenan coma. Bânnè pas matadâ' pendhenan, jhâ' ghi' padâ ngoca' males, sè ngèdhing-ngèdhing kabbhi. Masya Allah, èngghi. Ini, ka'dinto kaidah bânnè tempat, ya? Iyâ. Ka'dinto kaidah è dâlem aklul maitah, kan? Iyâ, iyâ. Aklul maitah. Iyâ. Èngghi, manabi ka'dinto, ya kan aklul maitah, bâdâ dalilla dâri nas. Karena bâdâ dalilla ta' kèngèng. Iyâ, iyâ. Èngghi. Sementara nyèhèr otabâ Ada dalil zakat? Subhanallah. Padâ kabâ'ir. Bisa lebih ke tanglang. Èngghi. Masya Allah, kalangkong èngghi. Ka'dinto bâdâ pertanyaan. Bang, ngèrèng, ngèrèng. Ini pertanyaan. Ngèrèng. Èngghi, mator sakalangkong bâktona. Ka'dinto bânnè pertanyaan, ghi, sebagai anjuran, ghi, anjuran, nah, manabi anu panyo'on dâ' ka kita sebagai abna Abuya. Samangkèn ka'dinto ri'-bâri'na ka'dinto, anu, bulân Dzulqa'dah. Dan kaulâ neng lom-kolom madâpa' dâ' ka jemaah bahwa bulân Dzulqa'dah ka'dinto bânnè arè naas. Dan kaulâ mator karena bâdâ dhâbu sabbhân neng è acara ketika itu juga, ghi. Bi' abdhina padâpa' dâ' ka jemaah, jemaah bânnya' sè setuju. Justru samangkèn mantan-mantan bânnya' orèng ta' ngallè dâri bulân Dzulqa'dah, bânnya'. Napa jâ' dhâbuna kèyaè saè kowa? Èngghi. Nah, ka'dinto parlo nyano, parlo ditakkid sareng kita-kita polè dâ' ka jemaah, kita-kita sè andi' pangajiân. Urusan naas nèka songghun dhin rèng kafir, kè. Bânnè dhin kita, kè. Èngghi. Dzulqa'dah sabbhânna lastarè èbahas bahwa sobung-sobung. Justru kita neng è Rebbhu terakhir, bulân Safar sè èkoca' ta' kèngèng ajhâlânan, ta' kèngèng ngabâi-ghâbâi napa. Kita Multaqa Sanawi neng èparapa'a ka arè Rebbhu. Èngghi, kaangghuy ajâwâb bahwa naas ka'dinto bânnè dhin kita, dhin rèng kafir, gitu, èngghi. Nah, dhâddhi ka'dinto sebagai panyo'on dâri abdhina, ka'dinto kaangghuy lebbi ètakkid polè dâ' ka jemaah-jemaah kita sè andi' pangajiân muslimatan, otabâ andi' kolom lakè'an musliminan, ca'-oca', èngghi. Ka'dinto parlo nyano, parlo napa nyamana, diperkuat polè, èngghi, èngghi. Èngghi, Kèyaè, mator sakalangkong, ya.